Guys, di YouTube channel kelang arat tumhan tame suri kadam banjo thik lo ngai to ben puthot ke chitok lo pini linin koi da malam thik pe lo ane video bang kelang tumhan an bang ke churu lo pen korang thu lo ni channel lo ka homri dam po stamela kelang dun chot atum han bang ning oi alam the pe lo video lang po light sell pen subscribe nang pipedet lam the bang pulo si ini karbi hejanta laison bang cerap mema pan lo heya anso se angsong pale dunji phan ni di sistem me munit phan video lang lo te ni like si subscribe sell ke ni kai ta teng ni la si ngai tum han la non ke lang tum la non video nang lang dun vela tum phan sistem me anso se turing ripon ke la phan lo sell abang ke kai ta teng ni la pen subscribe la pen comment a video lang po vis bang ke le o pon sistem me vis kele chot ke chok che mati subscriber ta le nei subscriber na pele junji phan ke nang le tuma redeng si dolo la se anso se ni tam me video kimi anso se nang wan pipo ngai tum phan lai son bang ke tuning ridon lo di channel lo homri ra subscribe tha la pen video ta me ni li anso se nang wan pipo mesen track ta ni li edit pon po nai tum sistem me anso se lang pon thulong pola se anso se nai tum han tam pe tuning ri lo channel subscribe tha la pen comment like ke nang teng ni pi gri hardam tuning ri lo